Ring rahina kapertama para sisia ngawitin masekolah, kajantenang pamargin masa pengenalan lingkungan sekolah, MPLS. Yadiastun sampun ngranjing MPLS, taler kantun wenten sekolah sane nrima sisia sane durung ngamolihang sekolah. Ring rahina kapertama sisia masekolah, pamekas ring Kota Denpasar, makudang-kudang sisia anyar kakantenang nglaksanayang MPLS, miwah sane kelas 8 wiadin 9 wantah nglaksanayang kerja bakti. Ajeng pamargin MPLS ring SMPN 2 Denpasar, kaselehin langsung Kabid Pembinaan SMP Distrik Kota Denpasar, Anak Agung Gede Wiratama. MPLS katuekang indik pendidikan karakter. Lagi. Kami tekankan di sini tidak ada perpeloncoan lagi dan yang bawa aneh-aneh. Yang karena itu tidak mendidik, tidak mengedukasi anak-anak. Jadi yang berkaitan dengan edukasi anak-anak. Mungkin yang lebih tekankan apa, Pak? Mungkin yang Nah, yang kita tekankan di sini adalah karakter dan etika. Kepala Sekolah SMPN 2 Denpasar, Mercy Victoria Gigir, nyanggra becik kawentenan seselah sane kalaksanayang di Distrik Kota Denpasar. Anutin ring geguat sane wenten, pamargin MPLS kadagingin antuk parikrama sane nuekang indik pendidikan karakter miwah karesikan palemahan malarapan antuk penghijauan ring wewidangan sekolah. Nah, selain menekankan karakter dan kebersihan lingkungan, kita juga mensosialisasikan 5S. Senyum, salam, sapa, sopan, santun. Jadi 5S ini kita akan selalu dengungkan agar mereka mengingat 5S ini dalam kehidupan dan praktek mereka sehari-hari di sekolah, dengan harapan karakter, nilai-nilai karakter itu dapat ditumbuhkan melalui kegiatan 5S ini. Majeng ring sekolah swasta sakadi SMP PGRI 1 Denpasar, MPLS kamiletin 11.200 sisia. Yadiastun MPLS sampun kamargiang, angga sekolah kantun nrima sisia sane durung ngamolihang sekolah. MPLS irika pateh sakadi sekolah siosan sane nuekang indik disiplin wiadin tata susila. Punika taler majeng karesikan palemahan. Untuk membentuk siswa yang intelektualitas, bersikap mandiri, dan bertanggung jawab. Jadi sebenarnya lebih ditekan ada kedisiplinan dari siswa tersebut. Winata Bali TV.